Makkeda Imam Malik dengan Hambali, degaga sempajang sunna yolona Jumae. Makkeda gurutta Imam Syafi'i dengan Hanafi, engka. Nah, jadi idi mani pittaiye. Meloki massempajang sunna yolona Jumae, makkeda gurutta Imam Syafi'i, ikiaskan dengan salat sunat duhur, patanrakai yolona. Narekko meloki macceri gurutta Imam Syafi'i, Imam Hanafi, yolona loro, yolona majuma, patanrakang. Jaji narekko engka tau de nassempajang sunna yolona loro, anre guruna kacere, iyanaritu Imam Malik sibawa Imam Hambali. Nasaba engka tau de nassempajang sunna wita yolona loro, yolona juma. Narekko pura battauwe de nale sara tettong. Ya. Tudang bawammi. Narekko engka tau makkaro, takkutana-kutanangngi gere. Makkeda niga taccueri idi. Jadi narekko engka Masjid Pajar ni, Masjid Pajar, de nassempajang sunna yolona Juma, tatanai matu ero makkeda niga taccueri idi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajar, inna qur'anal fajri kana masyhuda. Sadaqallahul adzim. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, teppajai atemmangingngireng, de natopaja pangngolo sukkureng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkani nawerengngi begitu banyak nikmat kepada kita semua, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, nikmat kekuatan, nikmat iman, dan nikmat-nikmat yang lain, sehingga kita bisa laksanakan perintah Allah pada kesempatan ini, melaksanakan salat subuh. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Yellau mani ri Puang Allah Ta'ala tennapodo sininna pakkasuwiatta, sininna amala madecetta, natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Saba nassabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lino, amufakeng ri lino, lebbi-lebbi paha asalamakeng tongeng-tongengnge, amufakeng tongeng-tongengnge matti ri ahera, insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, ketika menjelang tahun baru, pergantian tahun baru, banyak di kalangan orang-orang yang ingin menikmati tahun baru itu memesan tempat, pasang booking tempat di kota-kota besar, dengan harapan bahwa nanti ketika pergantian tahun baru dapat menikmati itu. Menikmati kembang api, menikmati musik, menikmati berbagai, apa namanya, berbagai alat-alat yang bisa orang gembira ketika pergantian tahun baru. Kenapa memesan tempat? Magi napasang hotel, memesan tempat-tempat yang bagus, metaui degaga onroanna. Nanti ketika pergantian tahun baru, bisa tidur di tempat-tempat yang tidak layak. Tidur di emperan, tidur di yang tidak layak lah. Sehingga biasa 2 bulan sebelum tahun baru dipesan tempat. Begitu juga dengan kita, di beberapa masjid, narekko macawe alleppereng, macawei alleppereng karoba, alleppereng pittara, memesan tempat di masjid. Makkeda, iyaro matu ko wenni allepperengngi, belo memenna engka onrokku kuro makanja-kanja. Ya. Matu ko malleppeki, de umelo iyaro onroang ero de namakanja. Meloka tudang-tudang makanja, maringkalinga makanja. Kenapa seperti itu? Harapannya satu kali satu tahun. Sisemi malleppe alleppereng karoba satu tahun. Sisemi malleppe Idul Fitri satu tahun. Ketika hari lebarannya, melo makanja-kanja onroanna. Ya. Melo makanja-kanja. Jadi narekko ni alleppereng ero, megana pasang sajadah yang bagus. Pasang tempat, supaya harapannya besok makanja onroanna. Jamaah yang dimuliakan Allah, di dunia ini, meloki makanja-kanja bolata. Banyak orang sekarang ini membuat rumah lengkap. Engka bola makkekkewe, dena namabela lo sappa onrong melo luppe nange. Ka biasa tu isalai kampotta, tega lo, makkeda melo ka lo rekreasi. Rekreasi aga? Melo lo nange-nange. Ya, melo luppe-luppe. Melo lo pinggir pantai nange-nange. Sekarang ini, mega tongka bolana lengkap dengan kolam renangnya. Ye. Pada metto aja tole bolana. Luar biasa. Itu yang pernah datang ke sini dulu, gurutta Pak Amirul Amri, itu lengkap di rumahnya. Lengkap kolam renangnya. Ya. Itu luar biasa itu, pada istana bolana. Kenapa seperti itu? Karena ini adalah tempat. Sekarang ini weddikki pesang makkekkewe. Tempat di surga. Weddingngi pesang bola okko suruga. Tempat di surga. Aga modalana? Iyana melo palettukengngi. Engkai pego okko lino ye, de namarejjing, tapi weddingngi pesang memeng makkekkewe. Pesang rumah di surga, pesang istana di surga. Makkeda Nabitta, "Ma min muslimin yusalli lillahi ta'ala kulla yaumin sintai asyarata rakatan tatawwu'an ghaira faridatin illa banallahu lahu baitan fil jannah." Makkedai Nabitta, degaga siddi selleng, orowane toga, makkunrai toga, massempajang 12 rakana. 12 rakana sunna, tania parellu. Narekko napegau'i naseng ero Nabitta, banallahu lahu baitan fil jannah. Ibangungengngi matu salassa bola ilalenna suruga. Pesan sekarang ini. Ya. Aga pegau? Yang pertama, duanrakang yolona subuh. Patanrakang yolona loro. Sanrakani? Duanrakang monrinna loro. Duanrakang monrinna mangribi. Duanrakang monrinna issa. Siaga maneng? 12. Ya. Dalam hadis yang lain, tania 12, tapi 10 mi. Turu-turu cedde ye. 10 mi rakana. Duanrakang yolona subuh, duanrakang yolona loro, duanrakang monrinna loro, duanrakang monrinna mangaribi, duanrakang monrinna issa. 10 mi rakana ero. Ya. Iyena yasengnge sempajang passeppi, Passeppi wettu. Salat sunnat rawatib asenna. Jadi, kita bisa pilih 12 atau 10. Ya, masing-masing punya hadis. Ternyata memang, narekko meloki passukkui, narekko meloki passukku sempajatta ero, dena 12. Ya, dena 12. Engka yaseng sempajang geru muakkad. Jaji, di manengki hadir, kalau punya kesempatan, tapassukku ero. Pekko carana passukku? Ya, tarekengngi matu, siagi maneng. Duanraka yolona subuh. Patanraka yolona loro. Patanraka monrinna loro. Patanraka yolona assara. Duanraka yolona mangeribi. Duanraka monrinna mangeribi. Duanraka yolona issa. Duanraka monrinna issa. Sukku ye. Siaga maneng ro? Dua, empat, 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 dua, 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 dua. Siaga maneng? 22. Ya. Jadi 22 sukku sempajang sunna rawatibta. 22 rakana. Duanrakang yolona subuh, patanrakang yolona loro, patanrakang monrinna loro, patanrakang yolona assara, duanrakang yolona mangeribi, duanrakang monrinna mangeribi, duanrakang yolona issa, duanrakang monrinna issa. 22 rakanna maneng. Sukku ero. Engka toni muakkadna, engka toni gairu muakkadna. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta, yitu sempajang subue patanrakang. Duanrakang wajibna, duanrakang sunnana. Sempajang loroe 12 rakanna. Eppa wajibna, arua sunnana. Sempajang assarae arua rakanna. Eppa wajibna, eppa sunnana. Sempajang mangaribie pitu rakanna. Tellu wajibna, eppa sunnana. Sempajang issae eppa rakanna. Eppa wajibna, eppa sunnana. Jadi 22 tambah 17. Siagani maneng ro? 17 tambah 22. Siagani maneng? 39. 39. Modala iya. Modala. Talagi-lagiangngi, talagi-lagiangngi ro. Artinya ketika punya kesempatan, jangan sia-siakan. Aja tapassia-sia kesempatatta, yolona loro paggenna patanrakang, kalau punya kesempatan. Narekko macipi wettue, duanrakang, aja lalo ditinggalkan itu. Duanrakang yolona loro. Kalau punya kesempatan, paggenna eppa. Monrinna loro, eppa. Narekko masekaki, dua, jangan tinggalkan. Deto na masekaki, paggenna patanrakang. Yolona sara patanrakang. Macipi wettutta, nalengi kesempatan Nabitta, nalengi pilihan liman sya'a. Yetona meloe. Jadi itu yolona sara patanrakang, asenna yero gairu muakkad. Deto na maladde nappatu-patukan Nabitta, tapi narekko tapegau'i, engka nalengi Puang Allah Ta'ala kelebihan. Saya akan bacakan di sini. Engka narampe Nabitta, "Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla al-asri, banallahu lahu baitan fil jannah." Kemudian, "Rahimallahu amra'an usalli qabla al-asri." Ya. Makkedai Nabitta, de pajana iwereng pammase ri Puang Allah Ta'ala orang yang salat sunnat empat rakaat sebelum asar. Yolona asar ero, meskipun gairu muakkad, tapi engka nawerengi Puang Allah Ta'ala fadilah. Sama dengan yolona loro patanrakang. Engka narampe Nabitta makkeda, "Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla az-zuhri wa arba'a ba'daha." Iya, wa arba'a ba'daha. Makkeda Nabitta, "Harramahullahu 'alan nar." Makkeda nigi-nigi tau maladde najagai, maladde nalitutui, patanrakang yolona loro, patanrakang monrinna loro, makkeda Nabitta, naharangenni Puang Allah Ta'ala olina manre api ranaka. Tabe, idi maneng tomatoakku engka hadir, itu narekko makkedaki sunna, asennami sunna, asennami. Tapi matu ku ahera, napatabbali Puang Allah Ta'ala ero. Okkomi lino sunna. Okkomi lino. Okko ahera matu, ternyata napparelluangngi tauwe. Napparelluangngi tauwe. Tabbale mancaji parellu matu ku ahera. Pekko carana? Itu pale narekko to matu ko seri monri, narekko meloni paressa tacciddi-ciddi tauwe, yollini asetta. Niga asetta yolli? Asetta sibawa asenna ambo'ta. Jadi maddampiri to asetta sibawa asenna ambo'ta. Yollini tauwe. Umpamanya engka tau yaseng Ahmad. Asenna ya Ahmad e, Abdullah asenna ambo'na. Ahmad bin Abdullah. Jadi asenna yolli sibawa asenna ambo'na. Jaji nigi-nigi to makanja asenna ko lino e, iyanaro matu kaminang mariolo iteppu asenna. Niga yaseng aseng kaminang makanja, engka Muhammadna. Jadi sininna tu engka Muhammadna, iyanatu matu aseng kaminang mario yolli seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, narekko engka tau engka Muhammadna asenna koro, itulah nama yang terdahulu disebut. Yolli matu. Jadi, berbahagialah orang yang punya nama Muhammad, engka Muhammadna. Iya. Niga tosi engka Ahmadna. Narekko degaga Muhammadna, engka Ahmadna. Agapi, iyaro asenna, aseng Nabi. Aseng Nabi asenna. Itoro matu ro mariolo yolli. Ya. Atau aseng malaika. Jadi itu namaga yaseng anata aseng malaika. Muhammad Jibril. Niga asenna? Israfil. Makkedami gurutta, yang penting tania Israil. Aja muaseng anakmu Israil. Magai, iyaro Israil tugasna mencabut nyawa. Ya. Mencabut nyawa. Siapa to matu narekko malasa neneta. Na niga pi degaga naseng appota. Niga senna appota makkeda Israil. Malasa nenena, niga pi degaga, Israil pi degaga. Ye. Nappi nengkalinga Israil, macawe memanni mate. Ya, tassila-silang. Jamaah yang dimuliakan Allah, ketika dipanggil nama kita dengan nama bapak kita, iparessani tauwe. Agatta kaminang mariolo iparessa, degaga le kecuali sempajang parellutta yolo iparessa. Mappammula magi paressa, mappammula ballega. Iko magi na ballega te makkekewe, rata-rata makkeke ballega tauwe, orane makkunrai rata-rata 15 tahun, rata-rata. Engka penelitian makkekewe, iye makkeke masija te ballega. Ya, masija ballega. Makkunraie engka na ballega umur 12 tahun. Nappi 12 taung ballegani. Engka urane 12 taung ballegani. Ya, ballegani. Magi na masija te ballega makkekewe? Yang pertama, pengaruh makanan. Pengaruh anre. Ya. Magi na masija ballega makkeke? Yang kedua, pengaruh tontonan. Pengaruh tontonan. Itu juga termasuk. Yang ketiga, pengaruh pergaulan. Jadi banyak faktor masija te ballega. Mappammula ballega tauwe, iparessani tauwe sempajanna. Narekko yolona ero depa. Narekko anak-anak massempajang, depa niparessa sempajanna itu. Jadi narekko engka anak-anak massempajang, tania alena lolongi appalanna. Niga pale? Indo'na sibawa ambo'na lolongi appalanna. Makanya di mana ki hadir, narekko engka anakta madenni, tasuro lale massempajang. Mage idi lolongi appalanna. Makkutotu narekko engka anak pegau ja. Narekko engka anak pegau ja, mabbango-bango, engka anak, narekko lolongengi, narekko pegau ja, tania ero ananae lolongi dosana. Niga lolong dosana? Ambo'na sibawa indo'na. Ambo'na sibawa indo'na. Makanya narekko engka ana'ta de'pa nabalege, tasuro lale massempajang. Magai idi lolongi decenna. Mappammula balege iparessani. Agani paressa? Sempajang parellunna. Sempajang subunna, makanja moga sempajang subunna. Agatta iparessa? Kedo-kedona sempajatta. Baca-bacana sempajatta. Tuma'ninana sempajatta. Husu'na sempajatta. Makanja moga kedo-kedona. Makanja moga baca-bacana. Makanja moga husu'na. Makanja moga paringerranna wettunna massempajang. Lai paressa maneng ero. Engka tau massempajang loro, iparessa sempajang lorona. Wettunna iparessa sempajang lorona, wettunna massempajang loro, massempajang toi, matinro toi. Massempajang matinro toi. Magi na tau iye metta ladde mattaiya. Denrepa najjello. Ternyata tangata la matinroi. Jadi mega to massempajang loro, massempajang to matinro toi. Magai, wettu tekkoi, pole majjama, pole makkaresa, senna massempajang, we, matekko ladde massempajang, matinro wettunna massempajang. Narekko matinro massempajang, magani ko makkero? De namakanja parengngeranna. Jadi iyaro sempajang lorota nang, kedo-kedona sempajang lorota, baca-bacana sempajang lorota, tuma'ninana, kedo-kedona ro. Narekko de namakanja, depa namakanja tettonna sujudni, depa namakanja sujudna tudanni, depa namakanja tudanna sujudsi, depa namakanja tudanna, depa namakanja baca-bacana mabbere sellenni. Le paressa iyaro. Narekko de namakanja, de nawedding lolos tauwe, adanna Nabitta. De mulle lolos e. Yenaro wettuero, yenaro wettuero. Narekko isuruni malaika, "Ya malaikati, eh malaikatku, paressa sempajanna iya." Narekko de namakanja sempajanna, pudanga. Isanni paressa sempajanna, makkedani malaika, "Eh Puang, ye tauwe ye mega de namakanja wettunna massempajang. De namakanja baca-bacana. De namakanja kedo-kedona. De namakanja tuma'ninana. De namakanja parengngeranna." Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Unzuru," minta tauwe. Okkoni mancaji. Okkoni sempajang sunnata ye, ya parelluanni ye. Makkedani malaika, de namakanja sempajanna Puang ye. De namakanja kedo-kedona. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Unzuru," itai sempajang sunnana. Nah, mappammulani koro ya parelluan sempajang sunnata. Itai sempajang sunnana. Engka moga sempajang sunnana? Ternyata iparessa engka yolona. Engka yolona loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ale sempajang sunnana." Yoro lororo. Ale sempajang sunnana munrinna loroe. Passukkui sempajang lorona. Passukkui. Jadi ero sempajang sunnata melo yatteppang okko sempajang parelluta. Siapa tahu wettutta massempajang de namakanja baca-bacata. De namakanja kedo-kedota. De namakanja paringeratta. Pappasukku okko sempajang parelluta. Makanya di mana ki hadir? Mappammula makkekkuewe dan seterusnya pakanjaki lalai bateta massempajang sunna. Engka tau narekko massempajang parellui makanjamo. Makanja kedo-kedo narekko massempajang parellui. Tapi iko massempajang sunnai, de namakanja. Ya, de namakanja. Jamaah yang dimuliakan Allah, itu ya narekko tomatoa massempajang, kepala-kepala enam massempajang, de namaladde permasalahkan. Iya. Biasa narekko engka keto kepala enam, de namakanja. Itu dimaklumi. Dimaklumi. Narekko kepala enam itu tauwe, imaklumi. Bettuanna de namakanja tettonna, de namakanja rokokna, dimaklumi itu. Magai Puang Allah Ta'ala makkeda? Puang Allah Ta'ala makkeda. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala Yakkilo, nigi-nigi to pamettai tuo, nigi-nigi to lamperi umuruna, ukurangiwi ancajingenna naseng Puang Allah Ta'ala. Nakurangi Puang Allah Ta'ala ancajingetta narekko malampe umurutta. Makanya narekko kepala enam, narekko dena makanja kasi kedo-kedona dimaklumi. Tamaklumi mero. Biasa tu mega ro anak malolo makkariti. Maka dena makanja nasa sujudna. Dena makanja rokona tajammui. Tajammui makko kiro matu. Tajammui matu makko toki ro. Jaji narekko maloloki makkekkewe, umur 40 tahun, 50 tahun, namitaki tomatoa, mitaki tomatoa, de kasi namakanja rokona narekko tettongi, aja mo tamaladde makkeda, "We, tau iye." De mulle makanja sampai. Tajammui, makko toki ro matu ku malampe umurutta. Makko toki ro matu. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi narekko engka tau makanja mo sempajang sunna'na, mega mo sempajang sunna lorona, mega sempajang sunna assarana, mega sempajang sunna mangaribinna, mega sempajang sunna isana, apalagi sempajang sunna subbuna. Iyanaro matu pappasukkuna sempajang parlutta. Makkutanani okko idi maneng ki hadir. Makkutanaki. Tatanaiwi gare aleta. Iyaro iya sempajakku, makanja mogaro wettukku mappammula ballega. Mappammulaki ballega, makanja moga sempajatta. Nasaba mega tau, iye mani nassempajang, kiana mani. Coba gare. Iye mani namassempajang, kiana mani. Engka lalo makkeda deja na kiana apa iya? Kieppo mana? Kieppo mana napaka massempajang? Kieppo mani napa massempajang? Umuru siaga ni kira-kira narekko kieppo ni? Umur 40, 50. 50 mani tau nappa massempajang. Magani sempajatta yolona ro? Ye, jangankan kedo-kedona, jangankan baca-bacana, jangankan parengngeranna, sempajanna lagi degaga. Sempajanna lagi degaga. Kadi wettukku pakallolo bettaka. Pekko cara betta, masa degaga pegau? Degaga sempajang pegau? Magani ku makkoro sempajatta. Makanya di mana ki hadir makkekkuewe, sempajang-sempajang sunnata aja lalo nacapak-capak. Jangan anggap remeh salat sunat. Aja dianggap enteng isengnge sempajang sunat. Magai, okko mi lino sunnah istilahnya. Tapi ternyata di akhirat, de taulle lolos narekko de namakanja sempajatta. Narekko sempajang sunnata engka mo, engka mo tu matu yattuangeng. Kadang kamu mega kasi sempajang sunnakku. De namakanja narekko massempajang kasi, de namakanja baca-bacaku massempajang ka, de namakanja kedo-kedoku. Makanya upakanjaki sempajang sunnakku. Makanya aja tasia-siakangngi yolona loro. Narekko mega mo kesempatatta, paggeneppa. Monrinna loro paggeneppa. Yolona sara paggeneppa. Yolona mangeribi jangan sia-siakan. Yang menjadi pertanyaan, ini menjadi mega to de nassempajang sunna, aga passabarenna? Aga passabarenna de to sempajang sunna? Yang pertama adalah malas. Iya, aga ise malas? Kuttu. Ya, makuttuki. De ulle malas arah. Apalagi, ini perlu diistilah. Engka istilah, karena sesunna mo. Sunna mo. Aga ji yaseng sunna? Narekko pegau'i, lolongengngi appalang. Narekko de' napegau, rogiki. Itu yaseng sunna. Narekko pegau'i, lolongengngi appalang, narekko de' napegau, rogiki. Jamaah yang dimuliakan Allah, selanjutnya. Ini pertanyaan. Agana yappanguppureng narekko massempajang sunnaki? Aga yappanguppureng? Yolona subuh, yolona loro, yolona monrinna mangaribi, monrinna loro, yolona sa. Agana yappanguppureng? Ternyata di beberapa kitab yang saya baca, narekko mappanguppuki sempajang sunna rawatib, itu rata-rata yala panguppu kuliah dengan qul huwallahu. Ya. Jadi narekko massempajang sunnaki na ye subuh, kuliah pertama, qul huwallahu rakaat kedua. Yolona yoro makkoro. Jadi yang kemarin itu di masjid apa ini? Makkeda magani, Pak, narekko patanrakai loro? Patang raka yolona loro, aga na mappanguppureng, deka. Kuliah, kul huwallahu, kuliah, kul huwallahu. Deka aja mo tamangingi baca kuliah, kul huwallahu. Ya, aja tamangingi, iya moro kuliah, kul huwallahu. Magani pale narekko melo ka mala sura-sura yaleng, de namarigaga. Pena malampe, pena makanja. Iyami makkedaki kuliah dengan kul huwallahu, nasaba iyaro kuliah dengan kul huwallahu, napala maneng mo tauwe. Iyako meloki mala panguppu malampe-lampe, silakan. Itu ada guru saya, narekko massempajang sunna, maka lampe. Maka lampe narekko massempajang sunna. Pura tani. Aga tabaca-baca narekko massempajang sunnaki, magi na malampe. Nasaba maddarasa ka. Maddarasa iko massempajang sunnai. Naulangi apalana. Naulangi apalana. Jaji malampe-lampe narekko massempajang sunnai. Iyapa ri nasaba de to gaga apalata, inaro kuliah tabaca. Kuliah sibawa kul huwallahu. Puraki massempajang loro, sempajang sunna dua-dua, kuliah kul huwallahu, kuliah kul huwallahu. Iyanaro ye baca. Meloki mala surah lain, silakan. Selanjutnya, engka tau depa nassempajang sunna loro ko masiji. Magi asekekengngi. Purana massempajang loro, wai asekekengngi. Asekekengngi. Lettu mani bolana. Pekko gini sempajang sunna lorona iro? Depa nassempajang sunna lorona. Lettuni bolana. Itu sempajang sunna loroe, iyepa nacappu wettunna narekko tamai sempajang selanjutnya. Iyepa nacappu sempajang sunna loro narekko tamai asarae. Selama depa nassempajang asara tauwe, silahkan salat sunna loro. Selama depa natama sempajang isya, silahkan salat sunna maghrib. Nasaba depa natama isya. Jadi malampe wettunna. Ya, malampe wettunna sempajang sunna. Makanjami narekko maddappi. Asenna mopa paseppi wettu. Makanya narekko sidappi ero. Ya. Selanjutnya, magani sempajang sunna Jumae. Juma matu ye. Magani sempajang sunna Jumae. Yero sempajang sunna Jumae, saya baca beberapa kitab di sini, ternyata itu dikiaskan dengan duhur. Dikiaskan dengan duhur. Jaji sempajang sunnana Jumae, patanraka yolona, patanraka monrinna. Dikiaskan dengan duhur. Ya. Dikiaskan dengan duhur. Engkami to panritata, makkeda nasengngi degaga yolona. Nasengngi degaga yolona. Ya. Nasengngi sempajang sunna ero degaga yolona, sempajang sunna Jumae. Niga to panrita makkaro? Narekko to panrita makkeda degaga, iyanaritu anre gurutta Imam Malik sibawa Hambali. Makkeda Imam Malik dengan Hambali, degaga sempajang sunna yolona Jumae. Makkeda gurutta Imam Syafi'i dengan Hanafi, engka. Nah, jadi idi mani pittaiye. Meloki massempajang sunna yolona Jumae, makkeda gurutta Imam Syafi'i, ikiaskan dengan salat sunat duhur, patanraka yolona. Narekko meloki macceri gurutta Imam Syafi'i, Imam Hanafi, yolona loro, yolona majuma, patanraka. Jaji narekko engka tau de nassempajang sunna yolona loro, anre guruna kacere, iyanaritu Imam Malik sibawa Imam Hambali. Nasaba engka tau de nassempajang sunna wita yolona loro, yolona Juma. Narekko pura battauwe de nale sara tettong. Ya. Tu da bawami. Narekko engka tau makkaro, takkutana-kutanangi gere. Makkeda niga taccueri di. Jadi narekko engka Masjid Pajar ni, Masjid Pajar, de nassempajang sunna yolona Juma, tatanai matu ero makkeda, niga taccueri idi, niga takkacueri. Ya. Iko makkedai, yakkacueri iyaro Imam Syafi'i, berarti Imam Syafi'i yolona loro, yolona Juma, nacceriwi okko loroe. Yoloro. Yoloro dikiaskan dengan Jumat. Jadi patanraka yolona Jumae. Tabe di maneng ki hadir, mabiasa maya makkeda, iyaro narekko pura battauwe, sininna tu yasengnge bang, namanya azan dengan kamat, pasti engka sempajang sunna kutu. Baina kulli azanaini salatun. Makkeda Nabitta, sininna pallawangenna bangnge, bangnge sibawa kamae, engka sempajang sunna kutu. Aja lalo gaga to makkeda, de gaga sempajang sunna yolona Juma, aja takkeda. Sisalaki tu. Magi makkeda Nabitta, kullu baina kulli azanaini salatun. Pallawangenna bangnge engka sempajang sunna. Aga kira-kira dasarta makkeda de gaga sempajang sunna? Na makkeda Nabitta engka sempajang sunna okkoro. Biasa mengka to kacio-cio. Magi na kacio-cio, de nassempajang sunna sideppena, de to nassempajang sunna, kacio-cio mesanna iro. Bettuanna de gaga dasarna. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah jangan sia-siakan ini sebelum dan sesudahnya. Yolona sempajang Juma, monrinna sempajang Juma. Magai meloki male matu sempajang sunnatta, tatteppangengngi okko sempajang parlutta. Siapa tahu matu narekko massempajang Jumaki, dena makanja, dena makanja sempajang Jumata, dena makanja bateta mabbaca-baca, dena makanja husukta, dena makanja parengngeratta. Iyanaro matu sempajang sunnatta, iyale sempajang sunnatta untuk iya teppa-teppangi okko sempajang Jumata. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah, oleh karena itulah sininna yonnangi tabacai, yolona loro, monrinna loro, yolona subuh, kemudian yolona aga senna, yolona mangeribi, monrinna mangeribi, yolona isai, monrinna isai, sempajang sunna maneng senna. Sempajang sunna ada sunna rawatib, ada muakkad, ada gairu muakkad. Jamaah yang dimuliakan Allah, terutama yolona subuh. Tabe, yolona subuh takkatte-kattengngi, aja lalo gaga tettang yolona subuh. Magai sempajang sunna yolona subuh nasa Nabitta, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Sempajang sunna subuh dua rakaat yolona subuh, lebbi megai, lebbi makadde'i, lebbi masoli'i, lebbi mega angke'na. Naiya lino lolo lise. Makanya engka anre gurutta iyaro, narekko de nassempajang sunna yolona subuh, okko siseng nagettang monrinna. Nagettangi monrinna. Pura mai massempajang subuh, nappa massempajang sunna subuh. Magai nakallai. Engka gurutta makkoro. Makkeda de namagaga ikalla sempajang sunna subuhta, narekko de tasempa yolona ro, ye mani tapasedding, bammani tauwe. Bammani tau napake pasedding. Sisenna loki masiji, kamani tauwe. Berarti depa nassempajang sunna subuh, nassempajang parellu subuh. Magani ko makkero. Melo apa kasi massempajang sunna subuh? Monrinna pa matu sempajang subuh we nappaki massempajang sunna. Namanya salat sunat qadha asenna. Ikallai. Makkedami gurutta, narekko meloki kallai sempajang sunna subuhta, aja nako masijie. Aja nako masijie. Lesupi matu bolata. Magai makkutana-kutana matu tauwe. Sempajang sunna aga je napigau'i? Wasa degaga sempajang sunna monrinna subuh e? Ya, najello lampeki matu tauwe. Istilahna ero ampa-ampa tolino. Ya, nakkutana-kutana matu sempajang sunna aga je napigau'i? Ya. Begitu juga salat sunat asar. Iyaro Nabitta, purana massempajang loro, purana mabbere selleng Nabitta, tappa engka to polena. Iyaro to polena ro, wah, maccurita, maccurita persoalan negara. Lettu assara, depa nassempajang sunna loro Nabitta. Jadi mappammula purana mabbere selleng Nabitta, pura massempajang loro, nengka to polena, lettuni assara, depa nassempajang sunna loro. Purana massempajang assara, massempajang sunna Nabitta, purana massempajang assara. Iyaro sahaba ero makkita-kita manengngi. Iye Nabitta sempajang sunna aga napegau? Waseng degaga sempajang sunna monrinna assarae. Jadi purana mabbere selleng Nabitta itanai. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, sempajang sunna aga tapegau? Waseng degaga sempajang sunna monrinna assarae. Makkedai Nabitta, iyaro onnaro puraku massempajang loro, napakkali-alika to pole. Engka to pole, de nadde, de nalisu. Narapi assara depa nalisu, depa sempajang sunna loro. Iyaro nang upegau naseng, ye sempajang sunna loro pegau. Lau kallai. Nakalle Nabitta sempajang sunna lorona, wettunna pura massempajang assara. Jaji okkoni mala dasare, maka narekko engka sempajang sunna simata ipegau, de tu namagaga ikalla. Yasengnge ikalla taniana wettunna. Taniana wettunna ikalla yasenna. Bagaimana salli? Usalli sunnatad duhri rak'ataini qadaan. Wakkatta massempajang sunna loro, usului, makkallaka na karena Puang Allah Ta'ala. De namarigaga. Jamaah dimuliakan Allah, inilah beberapa yang saya sampaikan ini, mudah-mudahan wedding yala sebagai motivasi kepada kita semua untuk selalu memperbanyak salat-salat sunat. Tabe, lo pulettukangngi terutama idi tomatoakku engka hadir. Terutama macoa-coa umuru'na. Ka macoa-coa umurutta, kepala-kepala lima, kepala enam, pakanjaki lalo sempajang sunnata. Pakanjaki sempajang sunnata. Magai? Kesempatan nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Kesempatan untuk pakanjaki sempajatta. Yetomi tu nengka sempajang narekko ko lino. Narekko mateni, dena gaga sempajang tapigau na kubure. Makanya tapakanjaki sempajatta. Mudah-mudahan aga palettukan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.